pensando com o Ivan que não prenda a segunda idade, não. Quatro prenda só, não prenda. Tchau, amigo meu, vou ver. Mãe, não, por não, então, dá-se para uma dor, por de bateria, não. Acho que é mulher, de dor, peito, para mais um sasto, para um bilhete, que ele vai me dar sacar, hein? Então, eu vou na mão, liga, na terra de alguém, hein? E na terra, se tu vai com a vinda, a casa de tal, né? Dá para mim, por mim. Assim, eu vou lá, tudo, brincadeira. Se eu sou no fundo, não, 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 não. Certo que se batiu, não, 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 não. Onde está o meu pão? Chavaré, onde? Onde está o meu pão? Vá aqui, vou no pão da agulha para o cardíaco. Outra mulher, sai da mulher. Tchau, nada, mulher. Vai tomar um pão de dentro, onde não sai da mulher, que eu vou andar em um. Para não ver onde eu faço a coisa, onde eu vou. Vídeo, eu vou ter que vender, mas eu vou me ver, eu vou ver. Se me há um jogado, eu estou no lugar. ਕਿਸੇ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਤੀਸ ਕਿਸੇ ਕੁੜੀ ਦੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਿੰਮਤ ਪਈ ਹੈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੰਮਾਂ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਗੁਨਾਹ ਦਾ ਸੌ ਉਹ ਤੀਸ ਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਲਈ ਅਸੀਂ ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ ਰਾਤ ਨੂੰ ਬਿਲਕਦੇ ਹਾਂ ਥੋੜਾ ਸਾਨੂੰ ਕੰਧਾਂ ਖਾਣ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸ਼ਾਇਦ ਕਿਸੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਉਸ ਦਰਦ ਨੂੰ ਭਾਂਪ ਲਿਆ ਹੋਣਾ ਉਹਦੀ ਕੰਮ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸ਼ਬਦ ਆ ਗਏ ਹੋਣਗੇ ਉਹਨੇ ਗੁਨਾਹ ਕਰਤਾ ਬਾਕੀ ਮੈਨੂੰ ਪੰਦਰਾਂ ਦੁਨੀਆਂ ਤੋਂ ਖੜਦੀ ਹੈ ਪੁੱਤ ਮਰਿਆ ਸਾਡਾ ਮਰਿਆ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮਰਿਆ